Ciao. Di. Tgei bellezia di. Savens buc esser pli bi, ha, che oz, ha? E mo fai plaunsiu, fai plaunsiu. Has mezzi crema da sulegl? Tut l'aua. Da beiber? Priu lezza agentur. Jau picca avunda. Lez che ha auto, ha? Nu meins. Meins. Alex Sinai e Marcus Hobi partan per la Greina. Dapi 31 onns ein els dus ensemen sin viadi musical. Canzuns che brijan van sil vi, che tuccan plagas, dattan fiug. Canzuns che ardan fan glischar ils egls da quels che teilan ti. Quei ein canzuns ch'el cantava ed jeu sai co el hassiava da cantar canzuns cun il coc ni sen. Dunnas che vevan. Das pon ir pli fetg. Vuls in café? Ja, café prendin, ja. Alexi e Marcus lavuran vi da lur niev album, al tschunavel. Quella preparaziun. A Bianca vegn nus cun in café che lein cun in café ni cun zatgi da migliar. Dependa dal temps. Midau vid il sistem vein nus tut quels onns buc bia. E vi drova ina cuschina, ina stiva. El mises da Marcus Surmels jeman ei vid ina nova canzun che sebasa silla detga dal cavagl alv o dal roman El cavalè dalla Greina. Quei empau sco il vent, ne ve? Ja. Ti audas ina vusch se da lunsch, ne? Ins sa far quei alla fin. Ins savess aber calar si cun quei motiv sco l'entschatta. Yeah. Aber mir ina ga sas ch'ins figess cheu. Sas quei galop che va vinavon, ni sch'ins vul far, ni? Forsa, forsa. Quei dat uss enzaco vesens quei dat la fuorma. Quella fuorma ei buc en quei senn fixada. Forsa. Forsa. Quei che è un grevi da quei ja. Sas che buc tut in in saut d'allegria ni drova semplamein in cert temps, in sa buc hariar che che vegni bien duront duront in exercezi. Tuttenina sentin nus bein ussa quei la fuorma finala. Ed dic senza cu stuein nus decider. Quei è important che nus hain ussa ussa quella canzun, quella è ussa componida, quella è ussa cheu sco quella ei. Aber e quei sentiment, quei vein nus tuttenina, schein nus ussa eisi bien. La fuorma constat, questa è una tipica construcziun, ussa eisi bien. Alexi e Marcus han empriu d'enconuscher in l'auter dalla recruta. Alexi Nay da Zignau veva gest finiu il seminari da scolasts. Suenter la recruta ha el dau in onn scola ed ei ius a Friburg a studiar. Marcus Hobi da Mels ha fatg la matura a Mustér, empriu romontsch e passentau suenter la recruta in onn a Paris. Siu plan era dad ir a Son Gagl a studiar. Jeu sun aschamein leu da quei temps staus annunziaus alla scola da pedagogia a Son Gagl ed jeu sun seregurdau, jeu sto telefonar cul rectur e dir ch'jeu vegni lu buc, jeu midi, mondi tuttina a Friburg. Aber tgei ch'igl ei propi stau, quei ei aunc grev da dir ussa sch'ins patratga anavos. En mintga cass eis ei stau lu a Friburg els onns otgonta l'entschatta d'Alexia Marcus. Culs trubadurs sursilvans ch'els cantavan era lezzas uras calani e fan vinavon sco duo. En lur habitaziun da students a Friburg contan, scrivan e cumponeschan els atgnas canzuns. Ti chasti fiug teniu ed eras au calira. spert s'audan sedisch canzuns tier lur repertuar. La glieud vul tadlar quellas, da cafés, en sortida, sin fiastas. Al Mariano, al Mariano Tschuor lu che ha intimau nus, lez ha organisau ina ga igl emprem concert lu 83 gl'atun. Quest è l'emprema ga vi Laax, propi in concert cun in placat schizun. Lu ei intimau da, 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 da prender si las canzuns. Jau personalmente adina avon fai ina platta che sto esser extrem buns, sto esser super. Sez vess jau buc vegniu sin quella idea ni da jau fai ina, ni nus fai ina. Qua druau in tec in stausch d'ordaifer, lu nus fatg, lu nus viu, ah, nus sun gie vender ella tut. Gie, l'entschatta no fetg sempel. E duas vuschs ed ina ghitarra. E lu forsa aunc ina flauta, forsa aunc in tamburin e buc pli bia. Tgei che plai ei forsa la combinaziun da duas vuschs. Nus essan omisdus tenors. Quei duas vuschs e las frequenzas da quellas dattan in cert tun, dat puspei ina certa frequenza. Io sun in tic pli aults che el e quella combinaziun da quellas duas vuschs. Suenter igl emprem album cuoran Alexia Marcus d'in concert a l'auter, contan en emissiuns da televisiun e fan registraziuns pel radio. Els dus giuvenotters ein enconuschents e sulla Rumantschia. L'aua cula incontin, jau seregordel vi l'amur. Annatina, dai mai sgarschaivel bugen, il tudi sia mi al moda tai. Quaia è nossa patria, mo chi defetta ella. Schi lunsch naven essan nus adina, nus essan adina aschi lunsch naven. Nus vein secapescha giu idealas condiziuns quest onn sedì. Nus vein giu studiar, nus vein giu temps liber e per far canzuns e per ir a far musica. Ei stau in fetg fetg bi temps intensiv aber ei fetg bi. 1986 gudognan els al pign Privalo sco megliers talents giuvens. Der Preis in Form vom kleinen Privalo, der Sieger Alexi und Markus. A prompt survegnan els la damonda d'ina firma da plattas. Lu vevan schon scret si che tetels ch'els mettan avon. Quei mava sche la direcziun dorma bein ed in quellas renomadas romontschas. Ti vegnas lu en in schema. Quei stau per nus lau clar che che quei vegn bugen damonda. Nus vein adina vuliu esser, nus vein fatg che nus lein, nus lein esser in, tgei che nus lein ed esser independents. Quella. Per propi ve peda. Sai lu Sì, bau. Dessert? Mira che ti sas lu prender. Sas in tscheiver ein col miu schi ti lesses oz inaga. Ja, quei sche lu tongi per mei. Da beiber vess jau, mira cheu. Oh, bien appetit, ne vi? Ja. Ja, lu has sentiment che drova buc da plievgia oz. Io spero buc, vai buona. Che fas lu senza? Vuls levar la maia? Metro. Ha? Lasciami bletsch, bu Ma perché han detg a mi da prender ina ier? Eh, va. Schliats. La natira ei adina puspei inspiraziun per els. Da quei intschess cheu entuorn la Greina derivan treis da lur canzuns. Quei fil sì che ti ves davos quel è l'alp da Blenghis. Sì, che davos tier. Da là vegn la detga dal cavagl alv. Ad ins di quel cavagl alv, quel sch'ins vesa el, si, mo vesa el silla Greina, sch'ins vesa el, sche lu mir ins aunc quei onn. Nus sperein che nus vesin buc el sin quei viadi cheu. Aber quei mo paucs che han viu el tochen uss. La gnir atras schi spert sco pussaivel senza vegnir. Els onns otgonta datti in enorm moviment ella musica romontscha. Per exempel als festivals dalla musica romontscha Mustér sepresentan gruppas da differents stils o digl entir cantun. Grazie fetg. Merci. Qua era una buna combinaziun, nus a cantar cun culs Hades ni cun cun CCR che nus eran forsa vievan l'entschatta, eran in tec pli ruasseivels e suenter vegnevi lu in tec propi pli bia rock. Aschia vegnevan tuts sin lur gust. Mai uss vegnius pulits. Nus direct, forsa schevan schon quei davos tier, aber jeu sai buc. L'autra vart vevan nus canzuns forsa che han che han giu pli bia critica dal publicum ni che han spartiu pli fetg il publicum che tschellas gruppas. Dapli vias, dapli beton, dapli dapli. Ruschnava memia plaun, spert vul el s'avanzar, el ei tschau e lau e lai schnarin lischna. Mo ussa lai saver ai quei om neve e lai ni pur ni pre. Du bist manchmal auch ein bisschen verrückt, wenn du so siehst, was passiert. Das sind vor allem die Themen, die bei uns aktuell sind, wo, wo wir auch behandelt in den Liedern. Und dann ist es vielleicht eine Frage, wie man das, wie man das macht. Wenn man es vielleicht direkt oder zu hart sagt, dann gibt es vielleicht eine Abwehrreaktion und man sagt ja von dem, wenn man nichts hören. Und wir probieren einfach Themen in Lieder einkleiden, in schöne Melodien und mit ein bisschen versteckten Text. O Surselva, vallada alpina, cuntrada dils runals e dils lags artificials. Sche da quella hostia buc cantava nus buc schau influenzar ni schau cumandar a bre quel che vegn o quei un tema da questo vus fai una canzun, aber nus è buc schau influenzar nus vein adina fatg, nus vein quintau che nus che che bien per nus. Jau scriva l'oz a ti, da quai che jau hai fatg per senn, che ti eis gia in temps trest e bandunaus, schi leghers eras inaga. Sie ha schon dau parte grondas reacziuns, also ina gada vessen nus giu da cantar sisum vitg che che nus vein buc survegniu la lubientscha da cantar da quei temps leu per la canzun dalla Greina. Yeah, cu nus vein cantau l'emprema ga la canzun politica, era in grond politiker en sala, quella lavau sedius giuadò ord sala duront la canzun. Ja canzuns criticas ei ina causa, aber jeu less dir, i dat on tut auters parts en nossas canzuns. Ad uschè nus è contonschiu in auditori che che fuss forsa buc vegnius ad in concert, sche nus vessen giu mo canzuns criticas ed aunc forsa cun in certa cantadas cun ina certa gretta, mobein cun nus un'entira paletta daventa ina sempla canzun d'amur sur ina descripziun dalla natira, quellas canzuns criticas. Bunamein tut las canzuns ein canzuns d'amur. La Greina è atgnamein la fin finala ina canzun d'amur. Per la Greina ni Surselva ina canzun d'amur per la Surselva. Culla canzun dalla Greina scaffeschan els anno 81 il soundtrack encunter els plans per in lag da fermada silla planira dalla Greina. Quest metteva avon che era cavals en cheu, giu cheu las nuorsas. Eh. Mira che bi verd giu cheu ni quels differents verds. Mintga ga sch'jeu vegn da quella vart si, muenta quei mei extremamein si cheu si quei punct. Cheu audi ussa per exempel la flauta digl Alexi ch'el suna en quei toc, quella melodia. Quei fuss ussa in intermezzo per si cheu. Svess racantar lu in toc, oz foss el mument dalla Greina. Eh, eh. Foss propi el liug ch'ins stuess cantar la canzun, eh. Senza instruments. Nus vein cantà il refrain, ha? Saveis vus cantar, ha? Quai ei nossa patria, perquai salvai la Greina. Quai ei nossa patria, perquai salvai la Greina. Fai sguezias a vus. Nus vein buviu la Greina cun cantar, du hast dir, nein, schon. Ja, bia ga cun conta la canzun se quei x enzeniu schein els maletgs. Cun nus descrivin la canzun la cuntrada van quels maletgs enti che davon agl egl ni agl egl. Ja ch'ins vegn commentaus. Ti es lu ina part da, da, da quella cuntrada. E Jau che che suna la melodia. A quei ussa, quei vain nus ussa buca giu ch'ella vegn si e suni la melodia. E quei è una sorpresa. Ella fa secapescha ina fetg biala variaziun. Perché exact quei che ha maniau il zon, e detg quei fuss ussa la la part nua che ti savesses sunar tiu solo. Ma quei ei in auter instrument che suna ussa. Bravo! Oh! Grazie mille! Grazie! Sei in referenza! E sevo metter avon, eh? Che vul dapli qui vivo, sche vinavon gra. Che ho in quei dretg liug. Anno 90 vegnan Alexi e Marcus undrai cul premi da cultura Pader Flurin Maissen ed in onn pli tard cul premi da promoziun del cantun Grischun. La vita scola i fadia Suenter ils onns 90 es ei ruasseivel entuorn Alexi e Marcus. Omisdus han famiglia e lavuran. Marcus ei scolast secundar e habitescha Filters. Alexi stat da Vela ed ei inspectur da scola en Surselva. Quei dumandavan mintgaton, jeu vus calau ni tgei ni. Na, nus vein buca calau, nus vein semper en pausa, nus cantein buc aschi bia. Ne, chi chi gevan enqualga foss bi, sche vus figesses ina ga puspei zatgei in quei temps che nus vein buc fatg aschi bia. A quei vev'ins lu era Jens vegn buc grad per esser staus naven in cert temps buc grad emblidaus. Aber nus vein buc calau sesez. Per certas producziuns collavuran Alexi e Marcus gia dapi l'entschatta cun auters musicists. Tiel davos disc Saligina accumpognan differents instruments els tier la gronda part dallas canzuns. Nus ponderain adina bain, nus lessen buc surcargar ina canzun cun instruments. Sch'ins teila la canzun eins la vusch dad in ni da l'auter ni ni domiduas ensemen, quei ei essenzial. Las vuschs ei zaco la marca ni da quellas sainz buc fugir e quellas ein cheu. Aunc sai sedir, tgi che ves il cavagl che sgola schi nevla sur taissas e vals. Ti vul guarda. Eu con schon cun das è l'entschatta che sto piuttosto moss in quei a. Ja, allo fetsch uschia Tic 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 sounds. Amol Marcus mida ils accords. Sas? Ord il letg il dargun sesaulz'ina nebla ord il letg il dargun ina nebla regialva cun. pal niev disc che cumpara quest atun collavuran Alexi e Marcus cun 14 musicists, sco per exempel Res Coray. Ich glaube, in letzten Lev, nicht? Es fa, es fa lo. Da da di da da da. Da da di da da da. Da da di da da da. Da da di. Aha, mira, also mi feccio se se fa che semplicemente mo sta là. Poi vein nus buc exercitau avon e buc tschintschau avon. A quei sedatti lu el mument. E quei ei il pi pi fascinont. Quei tiau. E vus tralisches sc'in buob. Ah, quei, quei motivescha, quei, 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 jeu detg quei fa musica, quei adina la tecnica è ina caussa, quei in bellezia studio, in grond studio cheu, aber la musica fa alla fin finala adina ils castions. Cun certas forsa fleivlezias e per part nus essen die buc computers, aber la musica sto viver e quei schabegia cheu, quei è del PB. Io sem mein fundamental, ni? Allora fian ina gada. Gut. Nus vein scret las canzuns, savein exact tge che nus lein e tgei e lu vegni novs musicists vidlunder, ne che nus vein che improviseschan, ne che nus vein scret las vuschs. E lu ston quels esser viver en in tec, ni? A pi vus fias dapi 31 onns yeah. insieme. Yeah, yeah. Also, en in di prendes bu suenter quei 31, ni? Ord il vitg il dargun sesaulz'ina nebla ord il vitg il dargun sesaulz'ina. Jetzt gibt's da eine kleine, kleine Lücke dort, die kannst du füllen. Was für eine Lücke? Ja, jetzt habe ich so eine Lücke gespürt. Bei dem Übergang. Ja, da sind wir noch lange nicht dran. Eben. Lu vegn a tactia scen, ha? Ni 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 bo, cheu bo, cheu bo vegnir. Sai prender ora. Vive gen bo. E lu prendo ina gada. Tochen cheu, ha? Cheu vegnir. Quei funcziuna semplamein. E quei che fei bi, quei ston forsa razionalmein gnanca adina sedumandar da co ei quei. I ei cheu e quei in grond schenghetg, aunc ina ga quei in privilegi per mei. Das sun er differents meinis, mintgaton, clar. Aber propi uss l'endi ch'ins sa dir cheu es praticamaing mai giu. Na. Na. Ah, quei massi vus has buca cantar ina canzun che ti has da seschignar. Mi ei stau schi bi da star cun tei stai bein in'autra ga. Il temps che ei vargau schi spert lez tuorna mai mai pli. La regurdientscha sa denton negin prender a mi. Daco adina suenter 31 onns. Las vuschs ein las medemas. La chitarra ein la medema, la flauta è. Salta giu. Ich senza tgei nus tuccau, aber sai bu propi tgei ni. Forsa eis ei esser autentics. Io quei sent in publicum è spert, sche quels che fan quella musica, quei autentic, quei bu, quei bu semplamein aschia chi seigi fatg. Nus cantavan la canzun en dus. Ei fuva la canzun d'amur da nus e nus cantavan la canzun en dus. Ei fuva la canzun d'amur da nus. Die wollen was machen mit uns. Die wollen jetzt da. Dann habe ich gedacht, haben Sie sie bestellt? Haben die, war das ab? Ich wollte fragen, das ist abgesprochen, aber nein, also das war so meine Idee, die ich hatte. Also unglaublich. Und das hat mich wie aus dem Konzept gebracht. Also einerseits da Interview und dann hören, Dann denke ich, du bin ich jetzt im richtigen Film.